Ndingunoma phakathi kothixo nomntu. Ndincokole nethuthu nabantu bakho. Ndingumntu othuma phambi kwabantu. Ndibancedise ukusondela kothixo. Ndizokwenza loo nto apha. Le mini le ayoku-assignment leyayayo. Le mini lena it's an individual assignment. Singabi izinto zonke sazihamba. Ubujatu bethu buyabona. Ndinewari ngoba ndifuna iintliziyo zami.
Uthixo olungileyo, Thixo indawo. Thixo ndinosithanda kangaka. Themba lamakho. Themba lendawo. Thixo thembekileyo. Thixo mhle kangaka. Enkosi. You have been so faithful to us. Even at moments when some kill not because this is enough. By no means, oh God, we are trying to buy you out. By no means, oh God, we are trying to appease you. That we also bring this offering. Sandulela semizimba yethu Nkosi inhliziyo yethu bawotshona amandla onke sisaphambi kwakho ke sisiyamkela lo mnikelo njengedzini elikholekile lelifumbe limnandi elingene entloneni yakho yobabalo khona ukuze Nkosi ungena lo mnikelo uphinde ukuthula nangakumbi phezu kwabantwana bakho Thixo wethu othembekileyo sekuthi Nkosi kwabo bangakhange babe nanto uvule Nkosi nomakhala nenze noma wonke umuntu abe nento Thixo wethu othembekileyo vala ingcango ezibangela abanye abantu bangabi nanto Thixo ndinothembekileyo ngokusithetha ingathi into ebubudenge but we say it to you for we believe and know that you are a God that is capable of doing it all. It looks and sounds impossible to go to the Israeli that's a million years to end now. But I'm going to say, now, to go to the man, sizakona ukuba sokukholelwa siyayazi ubekile indlela yakho wawuvuma umthandazo wethu egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Really serious about embracing our ecumenical partnership. So we are not going to be able to do our service. Yes.
njengokuthi sonke esimthandayo. Kodwa sizawungena kwinkonzo ezakuqhutywa nguSister Ndlovu ethi worship encounter. Mhlawumbi mandicele into yokuba Nkosi yam xa siqhuba nenkonzo kulungisiwe apha ngezinto ezininzi. Ukulungisa le nkonzo kufune iikhosti ezininzi. Ndicela nje abantu abazawuqhutywa Nkosi yam yintliziyo, abazawudonitha lithe cwaka bengakhabaxeleli nto, ngenxa yinto yokuba ayonto yethu inosithanda nodini kodwa yinto yethu sonke. Abantu abazawuthi kwezaa khosi zisekhona namatyala enziweyo, mina ndiyazimisa ngenxa yinto yokuba ndinokubulela kuThixo. Ewe kunikele kodwa ndicela nje abantu abazazimisa ngokhethekileyo. Uzayifaka uthongwana i-bank account just i-EFT kwenzela into yokuba uncedise kule service. Sizawunika ngokuSister Mayekiso usuke eKapa Nkosi yam.
page. Ngulai ko ka Because my Benan sita dulu dari konsumen yang berproject. Ikozo yehili kuliwa. Pampoka si transition yekuyaha ocha. From the book of Deuteronomy, chapter 3. We commence reading from verses 23. Yatakusisa Yehova, yarokesha ndisiti kosiama. Yehova, ukalile kumponisa mkozi wako. Ukubako, esanda sako, esitende. Kwa upina, uchiko, asamazuri. Na seshaka chini, ongenza, okwezendo zako. Na kwa miselezi yako, yokutoka. Verse 25. Makendi wele kaloku njini bone idisu elonise. Ni pesa yako yodana. Don't
verse 26. Manje uphumela uYehova ngomsilo ngenxa yenu. Akaziphulaphula wathi uYehova, yanela musa ukuba saphinda uthethe kumngane ngawo. Verse 27. Nyuka uye enotheni yebisi, uphosa amehlo khona entshonalanga nasentla nasezantsi nasempumalanga ulikhangele ngamehlo, ngokuba akuyi kuyiwela leyo ndawo. Leli ilizwi likaThixo. Nakuthixo woqobo, nakuthixo osikele ukufunda kwelizwi lakhe